Natebete riruba rikarikwa igoro, nkaa abanto baria omotienyi oyomo, egetii keria ntotagete tokiagache, basoke korwa ororo. And I, I want to plead with the county commissioner again, I'm told IEBC has offices inside there, we can give them, we have other offices, but on that, on in the, in that, in the same same field, we want them to vacate, we build that stadium for this region. Kwa hivyo hao wangwana wote tumewauliza waondoke kufika mwisho wa mwezi, tujenge, tuanze kujenga ile ile uwanja ndio watu watumie, ama vipi? Na hii maji iko hapa, nimeuliza engineer Mageto ambao walitengeneza hii barabara waangalie maji isiingie kwa manyumba ya watu asa ya mange because ntotagete koigwa speech ya president korwa ase county commissioner abantu baminto Amang'ana a Raila? Inwe abanto ba Raila? Aya, omogaka Raila Omolo Odinga nateba ndente amakwani aye. Mwanyanchire? Eh, ngomotebi na abanto ba Bonchari noo more nere. Tari bo? Mbuya mono abanto baminto. Ntagete mbaborie egento ekemo, Abamura morema, abasacha mbarema? Abasacha mbarema? Mwarora abana b'esukuru bagotenga iga? Abana baria mwarora bakororekana buya? Mwarora abana bakororekana buya? Babegete uniform? Gaki mosike abana, tiga abana abaiseke bakore ki? Basome. Omosubati, omosubati naenana gochia Kericho, rero epresident yachi koa eaward, nomosubati osomire, nonya nomong'ina Margaret, ere konyora ekerogo eke, nomonto osomire. Mong'anchire mbabori ng'a all of you. Ee, all of you, ntagete morende omwana omoiseke asome. Abasacha more maiga, onye mokorora euniform nengiya, bekera mokaga euniform eri go kagotara gochia aria kwarora buna omwana bwe esukuru. Na hii bwana commissioner, tunasema kwa sababu lazima niongee Kiswahili. Hawa watoto wadogo wasichana tunataka kubuta abanchari tiga mbatebi moibi onde bwensi naba momura ominto Abe moiseke ominto, na abe omonchari, na abe omobasi, lasima agende nka. Abanto, abanto naire egasi iga iga, korwa iga bonchari, omong'ina Margaret, tindi komoigwa na gento kende gionsi, ting'omanya nese engencho are reverend, omong'ina omuya, omosubati nareng'ete egasi korwa igaa. Okorokwa Elina, na omomura onde okorokwa Monyancha. Ntaete mbatebi iga, onde gako make mistake nkomoreta ekenyoro kiaye, ntebe omonto oyo egento ekemo oibire fire engine atagete ari milioni kumi na tano, oyo atagete koria chibesa gose ne chia sports. Mogontebia motige arie, motige, lakini mogontebia moseri, moseri, mong'e omonto omuya nonya na omopastor, tomobeke egasi akore egasi. Mogwancha boigo? Abwo nchari mwanchete abaibi? Gose nkaga iga nsa aria omoibi bw'engoko akobwatwa osambwa, kaa nomonto okoiba emilion? Igo propaganda eyio ng'a oo simba nkobutara abanto. Moibi onde bwensi nkobwata, mogwancha tomobute? Abanto baminto, nimaete tindakora suguku rero, esuguku nkego rende ase engencho ya Madaraka Day, lakini ngotwara ande omokutano tokogamba nainwe, naende mong'anchere. Aba MCA baria baria babwate emechando nainche, onye mbatageti gokora gasi nainche, inche nkobande omo MCA bwe eward eyio. Engocha ororo montebie egasi motagete mokore, ndente abanto bane bakore egasi. Mogwancha boigo? Ee bono. Mbuya mono, Nyasae abe nainwe. Mbuya mono.